Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasair tirik na ni Claire, idi imprang ka ni Jovan, nga adda sa bali, nga ayayatan na. Ad-adda anak laat daytoy, idi naamuan na, asilahis daytoy. Kat ni Dennis, ti boyfriend na. Ingka gumaan ni Claire, nga iya si dagtirik na ni Jovan kankwana, babaan iti kinasayaat na. Nagkalaysada nga rod, kat intultuloy lata ni Claire, ti kinasayaat na kan ni Jovan. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas anapauluhan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan ko kuman nga ibaga? Taamok ang masakitan ka. Diya kaya tagilimod kan ka, friend. Ibagam lang, friend. Sa anak mat nga agaramid iti anyaman amay kaniwas. Nangag tinagdamagak. Ani kano Dennis ti inawagan na sakbay api manaw. No kasta, ijay ayan ni Dennis tinapanan na. Nalabit akasta. Awan kano mati mo jay sekretarya a meeting ti asawam. Saan nga rod ang meeting tinapanan na? Mangrugin nga gulbod ti asawak. Kat, anya ti aramidam ita. Ay, makapaasar mo't day a Dennis. Mangdutukak iti mangsurot ka ni Dennis iti nalimad. Taamuan da, no sa dino ti ayan ti dagos na. Kaano kan tumanan nga umay dito eh? Dandani manan di pa nagbayag ti abang iti apartment. Mangibati ka kuma. Saan ka ngagdanag? Siyak tulatan ti mangbayad, no makitak ti landlady. Itad kong tulatan, tapno awan ti pagdandanagam. Saan naroon pa nga maamuan ni Ma'am Claire dati nga apartment? Rumbang laeng, tagap-gap po iti kumpanya, ti pagbaybayad ta iti dayto yung apartment. Wana, dakkel pa dyan na down payment para iti 3 bulan. Ita masapol nga agbayad tamanan. Saan mo apagdanagan dagita? Siyak amin ti makaam mo. Agyaman na Jovan, my love. Sikat ti ayan ti ragsak ko. Saan kat ani Claire? Oh, apay ng agsangsangit ka, friend. Anya tinapasama? Imbaga ti detective, anasarakan na kanon ti apartment ni Dennis. Mapmapan kanon ni Jovan ijay. Apartment? Ha? Pangalaan nga ni Dennis iti pagbayad na iti apartment. Nagdamag nga ro detective iti akin ko iti apartment. Kat naamuan na, ani kanon Jovan ti mangbaybayad iti upa ti apartment. Ay, kwanakwan kat. Ar-aramatan ni Dennis ni Sir Jovan. Masapula ka sa ritak ni Mama. Ha? Anya ta ibagam kan ni Madam, friend. Apay akas ta day tarupam. Apay ngagmay-may saka nga imay. Ayan ti asawam. Ad ako makidawak, Mama. Pag-resignan nyo ni Dennis, ijay sa nga ti kumpanya. Anya? Apay, kat kadwa ti asawam day jay ataw. Saan yun nga amuan ti makagapo, Mama? Ikan yun iti separation pay na, kat papanawan yun. Adda basol na kanyak. Okay, agdardarasak. Kat jak kayat ti mataktak. Matungpal tikid daw mo. O ala, mapankan iji opisina. Tamapanak metan. Agyamanak, Mama. Itamot laang, mangbilin kayon iti mangibagak ni Dennis, nga agi-submit iti resignation letter na. Itay bigat, naladingit ka. Ita, naragsak ka matan, friend. Kuna ti doktor ko, ama si kugak kanon, friend. Oh, wow! Nasayaat Addanton anak yo. Kompleto kayo na pamilya. Sapay ko, Ma. Tamasursuro nakton ni Jovan nga ayaten. Gapo iti anak mi. Diyak man maawatan iti asawam gayam. Sorry no makaisawa ngak iti saan nga umno maipapan iti asawam. Asawam gayam dayjay. Maawatan ka. Di nakpagdanagan. Ay, nagsingpat kamit.
Ngam apay asan ang makita ti asawam dayta. Hello? Anya? Adda ni Jovan iti apartment ni Dennis? Sige, agyamanak iti dayta nga impadamag mo kanyak. Bye. Oh, asino dyan nakasawam iti cellphone? Masuron ka mat. Adda ka no ni Jovan iti apartment nga ayan ni Dennis. Anya? Di nakakinaduan anapan iti doktor? Ita? At dagayam ijay? Apay ang masakitanak akastoy. Kat lalaki mo't ti dinanon na ijay. Lalaki nga agpaiso. Ang napatpatagmat ngam si ka nga asawa na. Kastoy kadilatan ang masaksakitan tiriknak. Gapo kan ayat. Friend, kasaom ni Dennis. Iparupam kan kwa na asaan arumbang ti aramidan na. Imbag ta si mangpot kan. Ada na pintas adamag nga ibagakan ka. Diya ka mo no, maragsakan ka, wano saan. Anya ka di dayjay. Ibagamon, takayat kun ti agina na. May sakan ton nga ama. Kompleton ton ti pamilyata, no maipasngay ko ti anak ta. Anya, masikug ka ka di? Wan Jovan, kat iti kaanuman, uray anya ti aramidan ti may sakada kayo ka ni Dennis. Saan to apulos a maawagan a pamilya? Tauray mano atawan yun nga agkabkabalay. Pulos adi kayon tumaaddaan iti anak. Apay ang nairaman ni Dennis iti saritaan. Amok, ada apartment a baybayadan. Saan mo abayadan ti upa ti apartment? Taar-aramatom ti kwarta ti kumpanya. Amom ti... Adanton anak ta. Siyak ti asawam, Jovan. Apay adi mo pala isina dayjay ad Dennis. Apay nga may kanito apartment ko, ma'am. Nagturod ka amang ibaga nga apartment mo, ti apartment ti asawak. Ha? Eh, kwa. Saan ka di pa'y adimanon kan katibilin ni mama? Nga agresign kan iti opisina? Saan nga manugot ni Jovan, madam? Tapno itultuloy mo nga aramatan ti asawak? Sika nga alimatak? Nay, di nakawagan iti alimatik madam. Amok at imaititad na kan kati al-almanam. Amom nga adda asawa na? Asawa na kalatamot? Saan nakmat nga asawa? Day tangarod kat. Saan na ka nga asawa? Ngam agbaybayad iti apartment a pagigyanam? Awan babain mo! Kaslad na nagbaliwan ti awram, ihan. Ada ka di rumbang amamuag? Aginawa kon mama. Adanton apo ko yo. Agpaiso ka di, iha. Maragsakan lakit di ni amigat tesi na ibagakan ko ana dayta. Uray siyak mama. Maragsakan akmat. Tama ko na anaan-anay ti kinababae. Tama adda anak ton iti anak. Wan, iha. Ada dagiti agtarigagay ama addaan iti anak. Gam saan da ama paraburan. Nagasat ka. Tanabiit kayo pailaang ngam naparaburan kayon. Sapay ko matababaan iti anak mi. Agbaliw ni Jovan. Ada ka di parikot mo kan ni Jovan? Da kayo umot, Madam Shirley. Umunig kayo taayabak ni Senyora. Awan ka di ni Don Pedro. Awan sapay mat, Madam. Kanayon ama kumikom ngamin. Ingka nga ron ayaban ti amom, tagdardarasak. Uwan, Madam. Inakon ayaban ni Madam ko. Inakayaban kunam gamdi ka matagunay, agdardarasak kunak. Ay, ming-ming-mingang ngamin ta kinapintas yung Madam. Napintas kayo talaga. Nasaya at matalimpyo na kita matam. Talo saan, makangag ka kumakanya. Namati mo't iti imbagak. Kun-kunak laang mat. Sige, Madam. Inakon ayaban ni Madam ko.
Amiga, napatigsakat ti ibagam. Tanaka umay ka pa'y dito balay. Talaga napatag, amiga. Masigurado ka maragsakan ka makangag iti bagak. Ibagam nga roden na, tamagagaran hak no anya day taidanon mo. Adanton apo ko ta. Aginawan, ti anak ko. Talaga? Ay na, adanto nga roden maladaga, iti pamilya tayo. Puno day ta, amiga. Adanton ibit ken katawa ti ubing iti pamilya tayo. Adan mainayon iti pamilya tayo. Sagay sata iti anak. Hanggang sapay ko ma, tasaan amay may sa ti anak to, dagiti anak ta. Ay na, Pedro, imbag ta si magpatkan. Adda na imbaga damag nga indanon ni amiga Shirley. Hanya day ta damag. Tamadlaw na ragsak ka. Masikog ka nun, jay manugang ta. Addan to na puko ta. Oh! Agpaisoan na imbaga damag day ta. Nabayag nga iliwak ti ibit ti maladaga. Ita, dandanhin. Addan ton ibit ti maladaga amang gantayo. Masapol nga iwanan na nalaing ti doktor ti manugang ta. Wana, ibagak day taken ni Jovan. Masapol akanayon nga agpaprenatal ti manugang ta. Sika ka diti nang ibaga nga agresign ni Dennis. Kagura na ka di. Adanton anak ta. Ngam ni Dennis pa lang ti adda di ta panunot mo. Agtakaw ka pa yan gapo ka ni Dennis. Apay ko mangagtakaw kakunam. Sa anak ngagtatakaw. Saan ka di nga gap-gapoy ti kwarta ti kumpanya ti pagbaybayad mo ti apartment? Ha? Aw. Kayat mo samot ama-amon dagiti dadakkel mo ti panangluklokom kanyak. Ha? Oray ni mama. Di na pa'y ammo ti kastangar aramidam kanyak. Please. Saan mo kuman nga ibagbaga kadakwada? Nakaawag ka mat, Dennis. Ayan mo ita. Iti apartment. Nalapasa ko na naging pake. Pumanaw ako. Papanamon nga'y. Ija kabisera. Agbiro ka kiti trabaho ki jay. Awagan nakto no adan trabaho. Kaya no sa dino abanda ti ayan mo. Tasarungkaran ka. Areglado, Jovan. Kailiw ka lakit di. Nang runa pa'y kanyak Kailiw ka mat. Sige. Aramatag na itinted da separation pay. O sige. Sa anak ngaminan ang makairwar iti kwarta ti kumpanya. Sa balin ti adda iti opisina ti accounting. Imbag ta nakaumay ka dito'y balay. Didak ngaminan palubusan asumra ki di opisina. Ngam bilin ti doktor, magna-magnaak ka no, tapno adamot exercise ko. Dakkelan nga agpaiso ti tiyan mo. Kat, ada nadlaw mo ang nagbaliwan ti asawam? Diyak maawatan ti asawak. Naragsakan mo't, idi imbagak ama si kugak. Ngam, kasla napataglata day dya at Dennis iti biyag na. Kas kumaita. Awan manan ti asawam. Kat awan mat ti trabaho. Ta holiday mat. Imbaga na nga da ka no papananabiit. Sumangpat ka no inton malam. Rumbang kumangad da dito eh. Ta italaang mat nga awan opisina. Kanya tinrason mo iti asawam, ta nakaumay ka dito kabisera. Saan ko nga imbaga nga umayak dito kabisera? Imbagak laan nga adda papanak. Di nan dinamag no sa dino. Umyan ka kadi dito ayan ko? Diyak mat ammo ti irason ko intun damagan na no napanak. Kwarta man nga ro dita. Awan kwarta kon. Diyak mat nga rod makairwar iti kwarta. Tasabalin ti adda iti accounting office. Saanan akas idi? Kasta kami. Tanggal nga ro ni Ma'am Claire ti kwartam. Kaslakas ta nga rod. Saan ka di pa'y nga ammo dagiti dadakkel na? Kan ni mamam ti mapaspasamak? Si kalaang ti makaam mo, friend.
Diyak kaya't aguraan dati asawa. Nagsaya at ka nga asawa. Ang bulsak mo ti asawam. Nubulsak ti asawa. Tulungak ang makakita, friend. Ne. Apay nga inapot mo ta tiyan mo. Agsakit matan ti tiyan ko, friend. Ha? Ne, apay nga agsakit ako nam. Kat saan mo pa'y akabulanan? Gapo nga tata. Nasakit tinakam ko iti aramidan ni Jovan. Kuyugan kalaangan amapan iti ospital. Amangan na niya pa'y ti mapasamak kada kayo nga gina. Awagak ni Madam Shirley. Tapno awagan namot ni Doña Tessie. Maamundan ang awan ni Jovan. Bay amamanda. Rumbang kumangada ni Sir Jovan akadwam. Kasanon, no Jack na pan ijabalayo. Apay nga tawag sakit mo ti tiyan ko. Jack pa'y magkabulanan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, pinag-resign ni Claire ni Dennis, tanaamuan nang agsinsinnarak da paylaan kan ni Jovan. Napangarod kinasao ni Claire ni Dennis. Uray kasano ti sakit tinakam ni Claire. Nabang-aran da ito'y, idinaamuan na nga agdadagsen. Iti may sangal daw nga awan trabaho iti kumpanya. Sinarungkaran ni Jenny ni Claire. Iti day tamot lagun daway, kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Claire. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Basol nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Maamundan ang awan ni Jovan. Bay amamwanda. Rumbang kumangada ni Jovan nakadwam. Kasanon, no Jack na pa ni Jabalayo. Apay nga nagsakit mo ti tiyan ko. Jack pa'y kabulanan. Gayam, relax. Ag-relax ka kadilaang. Ang mga nuga po iti pan naka-stress mo lang dayta. Napanan nga ni Jovan. Awan mas nuk na ibagana apapanan na. Nung kastoy nga awan iji opisina. Awagak ni mamam. Adda siguro ija balayo. Ipakaamok tinapasama. Hello? Sino ka di daytoy? Hello, madam. Ni Jenny daytoy. Gayam ni Claire. Apay nga'y mawag ka. Anya ti bagam? Ay, kwa ma'am. Ipan ko ni Claire ija ospital. Tanasakit ka no ti tiyan na. Apay! Anya tinapasamak iti anak ko. Ayan ni Jovan, taapay asika ti mangipan kan kwa na ija ospital. Napan ko sinarungkaran. Tawan opisina ita, madam. Ngam, nairanamot ka na nagsakit ti tiyan na. Isong itaray ko ija ospital, madam. O sige, tama panak iti pangipan na nga ospital. Bye! Anya ti kuna ti doktor. Apay ang nagsakit, kat di na pa'y kabulanan. Saan ka di ang nadangran ti apo ko? Gapo ka no iti pan nakais-stress na, madam. Saan ka no matanaan-ano ti ubing? Masapol ka no laeng nga agina na. Stress? Anya ko matinaka-stressan na. Diyan ka mo, madam. Pagdamagan yun tulaangan ni Claire. Ayan ka din ni Jovan. Apay adiyo kadwa. Kwa, madam. Awan ija balayda, idi napanak ijay.
Awan met ti opisina. Napanan na. Binaybayan na ti anak ko? Kwa madam, Jack amo. Hello, amiga. Nakaawag ka man. Binaybayan ni Jovan ti anak ko. Ah. Imbag, tanapan ni Jenny Jabalayda. Kasano nuawan ni Jenny? Apay, binaybayan na ako na, amiga. Adda dito'y ospital ti anak ko, anasakit ti tiyan na. Ha? Apay, nagsakit ti tiyan na. Kat di na pa'y matkabulanan. Kuna ti doktor nga stress ka no. Kaawatan na. Na-stress siguro kan ni Jovan. Isulang man ti kabalay na. Oh, kat, kumusta itan ni Claire, amiga? O sige, umayak dita, itamot laeng. Sino tinakasarita mi ti cellphone? Tagdardaras ka mata ng pidot itibag mo. Adda ka no ni Claire ija ospital. Nagsakit ka no ti tiyan. Oh, saan pa imot siguro nga aganak? Tenton umay pa imot laabulan ti kabulanan. Na-stress ka no kan ni Jovan. Kuna ni amiga Shirley. Oh, Sinalbag da jay a Jovan. Hanya nga tati inararamid na. Kasanon, no dakas ti mapasamak iti apo ko ta. oh, jak laki di mapakawan ti langgong. Anyaman nga tan ayat hinararamid na. Mamuak day ta inton makadanon ak ija ospital. Madlaw ko pa makapungtot ni amiga Shirley. Uray asino man, no kasta ti mapaspasamak. Hala, mapankan. Taawagak dayjay a Jovan. Mapanak pa iti banyo. Napudot ti panawan. Sige, tadaman papanantayin ton madamdama. Mabiitak laang matkit di. Sa dino ka diti ko na mapapananta. Sige, madamdaman ton. O sige nga Rod, urayin nak dito eh. Well, kita man ti wallet na ngayon ni sunay tinamisan. Ay, ti mat cellphone natin nagring. Sumbatak atakos. Oh. Hello, sino da ka rin? Dennis! Sa dino tayan ni Jovan. Senyor, ada ijiban nyo. Ingkaya ba ang takasaok? Ipan mo na ita cellphone kan kuana. Darasam! Senyor, mapanakon. Oo, apay, Dennis. Makigiddan ka kadi nga agdigos? Mabitlaang, lukatak tiri daw. Awatan ti cellphone mo. Imawag ni senyor. Sinong batak matan kat nebusay sanak. Apay asinong batam? Saan mo kuman asinong sungbatan Kunak no saan nga iso ti umawag. Natarantak matan. Sinong batak adagos? Delikadong da ito eh. Mamuandan adito iti imayak. Sigan tumot namin. Amok nga rod at ti amam ti umawag. Saan kun ang mairasunan da ito eh? Nalpasan ang nabigbig na ti boses mo. Apay nga inidip ti awanan bayin ti cellphone itay. Napindot lang, Papa. Nabasa nga min ti imak. Tadak iti banyo. Darasam ti agawid. Tadda ti asawa mi di ospital. No adala taki sa mapasamak iti apokok. Dakkelasong batam day ta kanyak. Apay nga di ospital, Papa. Apay asak ti pagdamagam loko. Asawam, di mo amuno apay. Apay nga min nga adda ka dita. Abnormal. Ala, mapanakon, Papa. Sa dinong ospital. Wah, damagam kini mamam. Adala mapasama ka kunak. Makitam. Bye! Anya ka di tinapasamak na makapungtot ni senyor. Adda ka no di ospital ni Claire. Nasakit ka no ti tiyan na. Isumat lagayam ang makapungtot. Aran, in ka nga rodan. Tapno sana sakti pagpupunutan da. O sige nga, Rod. Kat umayak tumanan. Kaano ka kadingo may manan? Diyak pa'y mo. Umawag ak tulatan. No umayak manan. Sapay awan pa'y nasarakak at trabaho dito kabisera. Awan mo't bakante ka na iti opisina.
Saan ko matngamot ya construction worker? Saan abagay kan ka ti ag construction worker? Amum kadi nga idi inawagak ni Jovan ken ni Dennis tinang sungbat iti cellphone ti loko. Anya? Ha, kaawatan nga rod a pinanawan na ti asawa na. Kat napan iti ayan ni Dennis. Ano dalaan dito eh? Talaga ang mapasubsubak ti awanan bain. Naimbaga, tanasingpet ni Claire nga asawa na. Ano sa balilaang Jack Laamon? Hintun kuan, iremedyo ti panakapukaw na iti mapa dayang alimatag. Ha, kasano ko maamapukaw iti mapa ako nam. Saan mo na damagan? Ta saan na si kati pangipaaramidak? Naimbaglakit din. Tanaira na anapan ijay ni Jenny agayem na. Kat iso tinangitaray ken kuha na ija ospital. Mangiluto ka itinaimas at araon. Taipan mo ija ospital. At dangatan ijay ni Sir Juban, madam. Ay, anya nga iti amok. Amumat nga addaak ditoy. Ilak amaklat ni Sir Juban. Tapno adamat kanin na numapan ijay, madam. Wenlatan. Napanan na ngamin. Tasabali pa'y ataw tinangitaray iti asawa na ija ospital. Inak nga roden aglutaw. Ta inak ibalunan ida, madam. Ala, aggunay kan. Itay pa'y nga imbagam awan. Ngam di ka matla aggunay. Kunak ano dapay ibilin niyo, senyora, madam. Sir, adda kayo matgaya man dito ospital? Kumusta ni Claire? Anya tinapasama kan kuha na? Na-stress, sir. Agdandanag ngamin gapu iti kaawan nyo. Ken madanagan no sa dino tinapanan nyo. Amoyo, sir, maiparit iti kasken ni Claire amasikog ti agdanag ken ma-stress. Anya ti posibilidad ang mapasama kan kuha na? Mabalin ang maalisan, sir. Imbaga, tanayag adagos diti ospital. Makaapektar gayam iti masikog, ti agdanag kan ma-stress. Ay, talaga Kan, amangan no aganak adi na oras, no kasjay ti mapaspasamak kan kuana. Kumusta kan, Claire? Sanan ang nasakit ti tiyan ko, Jovan. Napanam ka di. Pinagdanag na. Sorry, Claire. Saan ka kumarumbang agdanag? Tas anak mat nga ubing. Saan lang adanag tinariknak, Jovan? Amok nga adda kay iti sidong ti sabali. Idinto taddaak nga agururay iti isa sangput mo. Sorry. Agina ka. Tama nga numa-stress ka manan. Amom, no lalaki ti agbalin nga anak ta. Panaganak iti Giovanni. Kat no babae. Anyat ipanagan mo. Di mo ibaga, a Giovanna. Mayat sa no, Joanne. Imbag tanadanon ka dito Ruarte Hospital. Apay anapan kay jayan ni Dennis, ha? Napanak lang nagpasyar, papa. Kasano no rimor a premature ti apokok? Ano mataman ti utak mo? Basol ter aramidam. Dayjay kit dinalalaki ti ikam iti importansya. Papa, No awan ton ti maala na ken kadayjay at Dennis. Tinakanton paganano. Ngam ti pamilyam. Uray anya ti mapaspasamak pamilyam tulata. Sikati rumbang amang yalika ka. Saan kat asikati gapo ti panakarakrak na? Papa, pakawanan na kuma. Oh, apay asyak ti pagkidawam iti pamakawan, ha? Ti asawa ken anak mo ti nagbasulam. Saan kat asyak? Nakita ka nagsarita kayo kan ni Papam, sir. Apay adjar na ti makapungtot manan. Basol ko kadi. No agayatak iti padak a lalaki. Ti tao,
Naikan iti panunot, sir. Saan laeng aposo ti aramaten, no diket uray uteg, no maipapan iti ayat. Pati ka disika, saan mo nga anugutan? Saan ka di ngayon bilin ti apaw? Adakes, amakiden na ti lalaki, iti pada na a lalaki. Kastamat ti babae, iti pada na a babae. Apay anay kanak iti kastoy aring na. Ti agasawa, mangbukal iti pamilya. Ngam ti aramiden niyaw. Basol, tasaan kat nga rod amang bukal iti pamilya, no di kat nailubungan laeng aragsak. Sige. Padasak ng aramatan ti utak ko, ako nam. Saan laeng apadasan sir? No di kat aramidam. Kung ti doktor, mabalin mo kanun ti agawid. Sapay ko ma, tasaanan ang maulit ti panagsakit ti tiyan ko. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasama kiti anak ta. Pakawanan na ko, ma, Claire. Napudno ti panagayat ko kan ka, Jovan. Si papakawanak iti anyaman at pagbasulam. Kasta ti panagayat ko kan ka. Tulungan na, Diyos ko. No kasano ang masupapakak dahi ta kinapudno. Oh, apay ana pa ulimag ka, Jovan. Adalan na lagip ko. Apay nga agmay-may sa ka, friend. Ayan ni Jovan. Napanitibiling seksyon. Agawid kami kanon. Ay, nasaya at matno kasta. Di mo ipalubos ang ma-stress ka manan, Laglagi pam, delikado kagayam nga agsikog. Ikagumaak, friend. Numabalin, diyak kayatan ang maulit day dyan na pasamak. Ay, gayam. Ngamin, mairaman pati ti anak mo. Sapay ko matay ti day ti anak pasamak, kat agnakaman ti asawak. Kasanon no saan nga agnakam? Anya nga ti aramidam? Napatpatag ti anak, ngam asawa. Jakmat ipalubos nga dadakas ang mapasamak iti anak ko. Hello, Dennis. Apay nga imawag ka? Adda iti biling seksyon ti ospital. Umay ka kumalitoy. Kasapulan ka unay, Jupan. Apay. Saan pa analpas ti aramidak ditoy? Iawid ko pa ni Claire J. Balay. Basta umay ka. Kasapulan ka unay ditoy. Asino ti kasarsaritam, ta seryoso ka launay. Mama, itay ka kadipay dita. Apay kuma, no itayak pay laeng ditoy. Oh, nalpas ka din ti asikaswam ditoy billing section. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Basol nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impan ni Jenny ni Claire iti ospital. Imbag, tasaan anaragrag ti ubing. Idinawagan ni Don Pedro ni Jovan, ni Dennis tinakasungbat, isu nagpungtot ti Don. Pinagungtan nga rod ti Don ni Jovan, idi nagkita da itirwar ti ospital. Binagbagaan mat ni Amalia ni Jovan, kat di mawat ni Jovan iti pamakawan kan ni Claire. Idi adda ni Jovan iti billing section ti ospital. Imawag ni Dennis. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Basol nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan.
Asino ti kasarsaritam, ta seryoso ka launay? Mama, itay ka kadipay dita? Apay kuma, no itayak payla ditoy. Oh, nalpas ka din ti asikaswam ditoy biling section. Nalpasan, mama. Mabalin kon nga yawid ni Claire. Rombang laang nga asikaswam ti asawam. Tapno na salon at da nga agpadpada iti anak yo. Un, mama. Laglagi pa maputot mo dayjay. Daram ti agtartaray kadagiti urat na. Iso nga ay wanam ida anaimbag. Uwan, mama. Mapanak pa iti opisina. No da masapul mo, awagan na, taumayak adagos. Adamat amin masapol ko dito'y balay, honey. Di nakpagdanagan. Kung nati doktor mo, akasapulam tinaan-anay nga ina na. Ngamsaan ka kumaamaturong nga agmalmalam, tamakapadakas matakada kayo nga gina. Di ka agdanag. Aramidag amin na bilin ti doktor. Jakmat kayat ama isagmak ti anak ta. Ala, inak nga rodan. Oh, apay nga imawag ka. Madama ti manehok. Agturo nga kiji opisina. Inururay ka ngam di ka matimay. Maawatam ko mati kasasaad ni Claire. Amangan no ma-stress. Kat madangran ti anak mi. Sige ka, isukat ka no di ka palaumay. At namin masapol ko. Agman maneho ak. Bye. Ah, adda bumalas yung ubing. Kabigak ti manibel. Ha! May dong para ko na... Yeah! Kalaat kitin nga inidip na ti cellphone. Sinalbaga bakla da dyan. Apeti ko na. No sanaga po iti malalakin ko na. Pagan ano sa kaya. Surun kon. Kasapulak ko mga minti motor kahit. Angam no san lang. Apay ko mga awagan ka ngay bakla. Hello? Anya? Na-aksidente ni Jovan? Oh, sa dino nga ospital? Sige, umayak dita, itamot laeng. Bye! Abay, anya tinapasamak. Abay, agdardaras ka. Hindi ka no, Jovan. Na-aksidente iti asidag ti kumpanya. Oh, ay kat sa dinon tayan na. Impandan iti ospital. Iso ang mapanak ija, itamot laeng. Umayak met. Amalia, ayan mo. Apay ka di, sir. Adaak lang dito, sir. Ibagamit ti driver tayo sa gana na ti kotse. Agpwelis kami labiit. Apay ngagpanis kayo, sir. Anyang agpanis alablabidam. Inkakitin, leche! Anya ti ko na ti doktor. Madamati pan nakaoperati sa kana. Imanugot ni Jovan nga operaan da. Apay, anya tinapasamak iti saka na. Nakrak ka no titulang ti may sasaka na. Iso ama sapol, ama simento. Oh, kapilitan nga rod nga ikanda iti landok. Oh, kastamot ti kunada itay. Paimbestigarak tinapasamak. Apay ang aksidente ni Jovan. Hello, madam. Nakaawag kayo, mat. Saan mo kumapay nga ibagbaga ka ni Claire ti pan naka-aksidente ni Jovan? Ang mga duma-stress. Eh, kasano nga rudan, madam? Karbangan mat ni Claire amamuan tinapasama ka ni Jovan. Intun malpasan ti operasyon ni Jovan. Tapno makita nan anasaya ti kasasaad na iti kwarto na. Sakbay nga ibaga. Sige, madam. Maawatak ti kayat yu asawan. Matungpal ti imbagayo. Agyamanak ta maawatan nak. Ibagak tulatan no may subli ni Jovan iti kwarto na iti ospital. Ay, madam. Asino ka ditiin mo na nakakita ang aksidente ni Sir Jovan? Ti security guard. Iniyayab naman iti pulis. Kastagayam.
Ma'am, Sinalbag dayjay at Dennis. Isu tinakita dagiti pulis ana udi a kinasarita ni Jovan iti cellphone na. Sakbay ana pasamak ti aksidente. Leche dayjay a tao. Anya nga ta tinagsaritaan da. Awagak ta pagsasawak ti awanan pain. Inalak ti number na iti cellphone ni Jovan. Awan tumet ngamin ti mabalin nga ikasukan kwa na. Tapaibalod tayo kuma. Day tangarod kat. No na-record ko mati saritaan ta. Saan mo't? Awan ka di tinakita dagiti pulis at text message o no chat. Awan nga rod. Awag laeng hanggang saan ana i-record. friend, imayak dito balayo, taday bagak. Imbaga ngamin ni mamam, amabalin ko kanun ti umay. Ken, aday bagak kan ka. Anya ka dito ibagam, friend. Kwa, friend. Mayatan ti kasasaad ni Jovan. Agina na laeng, tapno daras umimbag. Ha? Saan mo ta masakit ti asawak, friend? Kwa ngamin, friend. Naisagid ti lugan na itay bigat. Kat impanday di ospital. Ang mayatan. Apay na din yung imbaga itay pa'y bigat. Hep, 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 hep. Laglagi pam ti baby. Iso, relax ka kumalaang. Ayan ita ti asawak. Inakitaan. Sige. Mabalin tamat ti mapan ijay. Amangan ngamin no agdanag ka manen. No saan asumangpet. Tadakat nga rod ija ospital. Angam di ka agdanag. Mayatan ti kasasaad na. Hello? Sardingam nga awagan ti anak ko. Oh. Na-aksidente ka bukan ka, buisit. Senyor, na-aksidente ni Jovan, sir? No adala ko mababalin ko nga ikasukan ka, inaramid kon. Leche ka kiti. Ayan lang ita ni Jovan, sir. Saan mon adamagan, taawan ti karbengam nga agdamag. Tungpalim ti ibagak. Saan mon nga awagan, no di mo kayat nga dadaga sa mapasamakan ka. Inidip na. Anya nga ta tinapasama ka ni Jovan. Anya ka di tinapasamakan ka, honey. Di nakpagdanagan. Saan pa'y mo't amatay? Si Kamat, agdandanag lang arudan ti tao. Maalam pa'y ti umisam. Napigsak pa'y. Day takit di anak ta ti aywanam. Saan kang agdandanag? Tapno saan arumwar adagos? Napigsaak, honey. Saan kumot nga ipalubos nga dadaka sa mapasamak iti anak ta? Okay. Agdinanggay tangarod para iti pagsayaatan ta. Maragsakan ak amakangag iti dayta nga imbaga, honey. Sige, man ka. Subuan ka. Tapno saan ama ko ti dagita sakam. Saan ka di amabalin na bumangunak? Tapno di na konsubuan. Saan pa'y kano amabalin ama ko ti dagiti sakam. Ano sampay laang tinakaidda, ta subuan ka. Pasensya kan, Claire. Marigrigatan kan gapo kanyak. Saan ko nga ibilang apagrigatan ti panagserbikan ka, honey? Bulos tinakam ko ti aramidag. Agyaman ako na kan ka, Claire. Apay nagyaman ka. Kat pagrabengak akas asawam timang serbikan ka. Awan ka dit nagbaliwan ti mariknam. Damat, mama. Naasikaso ni Claire kanyak. Uray dakalan ti tiyan na. Di nak binaybayan. Dayta ti pakakitaam anasingpet ti asawam. No iti tiyempo ti rigat di nakapanawan. Uwan nga rod, mama. No apay adyak nakita dagita ide. Sapay kumata makitam itan. Makaamiris ka kumamutan.
May sakanton nga ama iti pagtangan. Ikagumaak, mama. Rombeng laeng iho. At danton pamilyam. Di mo ko maipalubos ang marakrak ti pamilyam. Adda ka dito syudad? Anyaman ang tiplanom. Dagas ka rin. May parit ka rin, ti umay dito syudad. Saan na may parit? Ti maiparit kat no agaramid ka iti saan a maiparbang. Kanya ko mga saan na may parbang? Di na kong damagan no adda utak mo. Ammo mon ti kayat ko asawan. Madin sama ti tonada ti saom. Ammo matgayam amadi. Apay nga rod nga agaramid ka iti madi. Ha? Kaslasan ka lalaki. Tamanga ramat ka payla iti sabali a tao. Kanya ko matimardingin na ramid ko. Apay adamagan nak? Adamat siguro utak mo, tapno ammom. Malaksid no awan utak mo. Di ta ka man laangan. Pimanawan. Ay, si putak no awan tao itayan ni Juban. Tamapanak itayan na. Mapanak basit iti balay, inak agdigos kan mga anak iti pagsukatan ta. Aganad ka nga, Rod. Aginana ka, sakbay nga umay ka manen. Sa anak mo't anabanog, tapno ginanaakpay. Naturugak mo iti ospital. Ngam diferensya, no dito'y ospital ti pagturugam. Takanayon nga daw may a nurse. Kanayon ka malukag. Sa anak mo't anapuyatan. Apaman ang makadigos, kan makaalak iti pagsukatan ta, umayak mo't laadagos dito'y. Ayabam la ang tinurse, no damasapol mo. Wen, kaya't saan ka unay nga agdardaras Amangan pa'y kat, no ma-stress ka manen. Inakon iji ospital, madam. Ipan ko dahito impalutuyo at araon. Nasaya at matnumapan kan mamalon iti ospital. Marigatan ngamin ni Claire ang mapanmangala iti kanenda iti restaurant. Imbag, tasaan manen ang ma-stress ni Madam Claire no iso ti agbantay iji ospital, senyora. Awan mabalin, takayat na mati agbantay. Kayat na nga iso mismo timang bantay iti asawa na. Uray kas jay, adakalan ti tiyan na. Nagasak ni Sir Juban. Tanasing pa tinatumpungan ng asawa. Anya pa'y lang ti sapulan na ngay. Pudno day takunam, Amalia. Ingka nga rudan. Mabaawan day tataraon nga ipan mo ija ospital. Hello, friend. Nakaawag ka man? Friend, adda ka ka dita ospital? Umayak ko madita. Adak dito'y balay. Imayak na ngala iti pagsukatan mi. Agrobata kon nga agsubli iti ospital. Kayat mo asawan. Awan kadwa ita ni Sir Jovan iji ospital? Awan, nga mabiitak laang matiti balay. Nagdigos aklaan. Mapanak ton ijay. Kasta ka di? Agkita tanto nga rod iti ruwarte ospital. Adda ibagakken ka. Sige friend, taagrobuatak mo ten. Adda akong ditirwarte ospital. Amumat ni Madam Claire nga umayak mamalon. Tainyawag ni senyora itay. Darasat ti magna. Amangan no mabisindan. Awan siguro ni tao ito nag. Di na mo nga dak dito yung nakalingad. Inayadag ti mapanichay. Claire, si kakadinday ta. Nagbiit ka man. Japan, anyat napasamak ka na kita sakam. Apay nga dabindana. Apay nga imay ka ditoy. Amangay no umay dapapakan Claire ditoy. Itay pa ati manaw ni Claire. Darasem nga rog nga ti ibagbagak ang masapul ko. Sakbay nga umay da ditoy. Kasapula ko na iti ibagbagak. Anya ka dito ibagbagam ang masapul mo. Di mo ka di makita ti kasasaad ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ang napauluan.
Basol nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Basol nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga imay ka dito'y. Amangan umay dapapakan Claire dito'y. Itay pa epimanaw ni Claire. Darasem nga rod nga ito tibagbagak ang masapol ko. Sakbay nga umay na ditoy. Kasapula ko unay tibagbagak. Anya ka di ti ibagbagam ang masapol mo. Di mo ka di makita ti kasasaad ko. Sir Juban, asino ti kadwayo? Kaduam da ito'y atao, taparwaram. Diban, apay parwarandak. Di ibagbagak ngay. Pasensya kan, Dennis. Ngamsaan ka ang masapol dito ospital. Ni Claire ti kasapulak. Ha? Si Kati Dennis? Ay, aguray taawagak ni senyor. At dalaang di tababakat. Danis, sir, di taba ba? Sige, maparak pa. Pumanaw kan. Si kang alimatak. Di da kakasapulan ditoy. Yan na tay cellphone ko. Taawagak ka talaga ni sir. Saan mo nang awagan? Talaga pumanaw akon. Napaning. Namating at dani sir di tababa. Kun-kunaklaan. Namating. Friend, saan ka di ani Dennis jay nagdardara sa pimanaw? Ha? Iso magpaiso. Kaya tasawan day taan na panidya ayan ni Jovan. Adda nga tapay kontak dagiti dua. Numaduktala ka kasta. Jaklam mo asawanan. Di tapay mutkit di amuan wan niya tinapasamak. Sige, mapantakit din ijay kwarto ni Jovan. Makapadanak ti kastoy. Saan ka pa'y ngagdandanag? Ti panunutam, kat day ta babym. Relax ka kadilaan. Nasabat yung ka din ni Sir Dennis di tarwar, ma'am. Anya ti may na inarami dito day a Dennis. Hindi simang petak. Saan ko ananggag ti imbaga na ngam papanpanawon ni Sir Jobanday di a tao. Ha? Papapanawan na? Jovan, anya ti gagara na kan ka? Diyak mawatan, noon niya di kunana ang masapol na. Ikak ka no, tamapanan. Dinamag mo kumano anya day jay. Sa anak nga interesado, noon yaman jay daw-dawatan na, Claire. Imbaga ka pumanawan, ngam di pala pumanaw. Naimbaglangan, tas imang pat ni Manang Amalia. Iti imbaga ni Sir apagawidak, di pa'y lagunay. Imbagak nga awagak ni senyor nga adda di tababa. Ha? Ti daras namot ten apimanaw, ma'am. Manang, anya ka di day ta nakabasket? Di man imbalon ko, ma'am. Ado ti inyag ko abalon. Uray talo kayo amangan. Ay, saan akon amangan ditoy? Tilang agbantay kan pasyente ti mangan diti ospital. Ado ti inalak, ma'am. Mabalin mo lata ati makipangan. Mangantayon, friend. Sayang mo't dagitoy. Ay, sige, tama panakon. Amangan nung kasapulan dak ijibalay. Sige nga rod manang. Agyaman nak, taimay na kami binalunan. Pimanawan da Jenny kan manang Amalia. Sige, tasubuan ka, tapno daras ka pumigsa. Amom ka di. Nga idi may dito ni Dennis. Adumaw dawat. Naamiris ko ti dakla nagdumaan nyo. Talaga adakkel tinagdumaan mi. Lalaki ni Dennis. Idinto ta babae ak. Masikugak pa'y, Jovan. Claire, dandanin ipas ngay mo ti bunga ti ayan-ayat ta. Kompleton to ti pamilyata. Naamiris mo ka din?
Abasol nga ayat ti relasyon nyo ka ni Dennis. Wan Claire. Ikarik, anapod no akon kan ka. Si katirumbang nga ayatag. Agyaman ak unay, Jovan. I love you. No adaman tinagkurangak kan ka. Bayam, nga iti panaglabas ti panawan. Masulnitan to amin. Sa anak nga agsapol pa iti anyaman, Jovan. Tila ang kinapudnom kada kami nga agina, kat umanayon apakaragsaka. Mapanak ije ospital, tairwardan ni Jovan. Masapula dito'y balay ti pangyawidan. Tapno adda kadwa ni Claire ang mga sikasukan ko ana. Sige, kasautan ni Claire, nukasta ti kayat na. Adda kada kayo babae deta. Mangala kayo iti nurse akadwa ni Claire. Adan nakasaumi a nurse. Isunto ti kadwa ni Claire. Anyaman ti ko na ni amiga iti plano ang panangyawid diti balay. Saan ko pa'y nga imbagakan ko na? Ibagak to inton agkita kami ije ospital. Agsagana ka, taumay kamot ije ospital. Tapno adamang bagkat kadagiti gargaret da. Saan ang makabagkat ni Claire? Wang, senyora. Nay, agaawid dagaya man ita. Kaya't siguro ni Claire adito'y balay ang may sangpet. Tapno saan ang marigatan ang mga sikaso. Wan ata saan pa'y unay ang makapagna ni Sir Jovan. Naka-wheelchair pa'y mat. Inta nga ruden. Saan ka nga agmatider manen di taruhangan? Da kayo lang matiur-urayag, senyora. Madam? Pagpaliiwak pa nga muna dito asidag. No awan man ang tao iyayan ni Japan sakbay sumrekak. Adda tugaw dito lingad. Adda saraming titawa. Makitak dito ti ruangan ti kwarto ni Japan. Nay, aglukat ti ruangan. Sige, inayadan niyo nga idoron ti wheelchair. Lalaki ang nurse niya mga durduron iti wheelchair ni Japan. Sumursurot mat ti ina ni Claire kan ti ina ni Japan. Kastamat da Jenny kan Claire. Sige, nurse. Si kanto ti private nurse ti anak ko. Iawit tayo ijabalay mi. Tapno maasikaso anaimbag. Takaasimot ti manugang ko. Ada pa'y gayang private nurse na. Kan ijibalay da ti pangyawidan ta. Saan ako na makasidag kan kuha na. Awanan bakla pagdawata. Madlaw ko nagbaliw, itinauding ipapan ko iti kwarto na. Pumanaw ako nito eh. Katlipad ako na ta bakla. Bakla ang nakasikog. Pagdanton pamilya na. Idinto ta siya. Awan pa'y pamilyak. Hello, Mama. Nakaawag kayo, Mat? Kumusta, iha? Saan ka di adandan ni ti Juday ti panaganak mo? Wan, Mama. Ngam saan pa'y mo't ngagsaksakit ti tiyan ko? Masapulan mo ag sakit. Mapankadagos iti ospital. Wan, Mama. Sana bale tada nurse ditoy. Saan lang ani Jovan ti tamingan na, no dikat pati siya. Ay, would gayam. Nalipatak matan nga dagayam nurse yo dita. Kaya tiyo ka dito may agpasyar ditoy, Mama? Ay, wansa, iha. Total, agmay-may saak dito'y balay. Ada na pa nanti katulong. Ay, sige. Taibagak ka ni Mama nga umay kayo. Mama, umay ka no ni Mamak ditoy. Nasayaat. Takas lakayat ko ti uminom. Adamot ladies drink ditoy. Aginom kayo ka ni Mama? Apay akas lanaklaat ka. Um, Uminom kami ngam saan kami ngagbartek.
drink moderately ako nada. Itaman pa'y ang makalagip kayo nga aginom, mama. Una, tarambakan mi, tidandanin pa nagbalin mi, lola. Lola? Sa bagay, dandani akmatan aganak. Naimas matgayam ti ladies drink. Hindi pa'y naginom ta, amiga. Wen nga rod, amiga. Sige, inuman ta ti display nga arak. Naimas gayam ti ladies drink. Mayat kat nga tano, adan apo ko ta. Wen dandanin rumwar ti apo ko ta, amiga. Magagaran ako, amiga. Siyak, tiyo mo na amang saklot, iti apo ko ta. Saan nga ta asyak, amiga? Nasakit mo tan di tiyan ko, Jovan. Aga nakaksamot tan. Ha? Agsakitan ti tiyan mo? Sapay nabartakan da, mama. Kasanuitan. Naka-wheelchair ka pa eh. Nurse, tulungan nak. Mapantay di ospital. Umayak mat. Uray naka-wheelchair ka. Anay ko. Anya ti mapaspasamak dito eh. Papa, agsakit ti tiyan ni Claire. Ngam agpadamot ang nabartak da, mama. Wah, agpaspasikal gaya man ni Claire. Ang amanya ter aramidin nyo, nagbartek kayo. Anya ti ko na, mamigo. Agpaspasikal ni Claire. Batartaranta ni Jovan ang naka-wheelchair. Tultulungan mo ti lalaki ang nurse ni Claire. Ngamda kayo, nabartek kayo. Uray na bartak kami. Ipantayo ni Claire ija ospital. Sana mabali na mapantibakat ang nabartek kayo ospital. Sinalbag kayo babay. Da kami kiti nalalaki ti mangipan iti agpaspasikal ija ospital. Apa yan? Anya ti mapaspasamak dito, senyor. Oh, anda ka gayam dita. Ala, umay ka. Ipantayo ija ospital ti agpaspasikal. Nabartek na iti babae. Senyor, intayon. Dagiti aramaten ti agina. Ayan da. Ada dito'y papa. Hindi iti asidag ko. Ala, Amalia. Ay, Alayo mo tumapantayon. wan sa... Darasin niyo. Wan, intayon ni di ospital. In kay bagay je driver ta iruwar na ti lugan iti garahe. Darasam. Wan, sir. Anda tayo pa'y lang dito yung labor room. Di mo la rumwar ni baby. Apa yan nagbayag arumwar manang. Wan nga road, ma'am. Diyak mo tambo ti aramidag, tabalasang akpaymot. Diyak paymot nga minapadasan tinaganak. Nagrigatan. Kastoy mo't gayam karigat ti aganak. Saan ang makatal na ni Sir Jovan Ijerwar ti labor room, ma'am? Imay nga oray naka-wheelchair. Anya nga tantin na pasamak ija ospital. Nakaanak nga tan ni Claire. Apay nga na bartak tadwa. Apay nga men, nga inruar mo ti arak mo, amiga. Apay nga imay ka, amiga. Saan ko nga inruar saan ka nga imay? Apay no awagan ta ni Jovan, amiga. Makidamag ta. Sige, amiga. Padasok nga awagan. Mamuntay ta. No, nakaanakan ni Claire. No, saan? Alang aron, tawagan mo na, amiga. Magagaran akon. Ayan na nga iti cellphone ko. Awan matan. Magano tayo sa kwarto, amiga. Amiga, si kaman lang ang timangawag ka ni Pedro.
Ato iti cellphone ko, amiga. Awaga po. Sige, amiga. Hello? Di kayo pa'y kadinausawan? Pedro, nakanak ka din ni Claire? Impandaan ni Jay delivery room. Ngam di dapat inruar. At dapat lang ijay. Nabartek kay palaang. Litsi kay kidi. Apay nga nagbayag? Apay di pa ilaaganak. Anya nga itamok. Inranayo pa imot nga ron tinagbartek. Anya kay laki dinaya. Oh, sorry. Saan mimot nga mo? Amadanon gaya manti panaganak na. Sinalbag kay kidi. Inta iti chapel dating hospital, sir. Inta dumawat iti kaasi ti apaw. Mapantaman nga ron manang. Madandanagan ak unay. Siya kung ti mangidoron iti wheelchair mo, sir. Ay, nakapadanag nga agpaiso, sir. Ay. Oh. Aday tanti chapel, sir. Makalukat. Umunag tayo. Un manang. Sige. Tama pa nakiti ayan ti tugaw taag pa rin tumungak, sir. Di ka kayon wheelchair nga agkararag. Oh, tinsamot apok na dyan. Oh, isungatan. Oh, Papa, ayan ni Jovan. ay, napan ni Jay Chapel. Saan nga min ang makaid na itay? Duwada kini Amalia. Ay, mabit lang. Tenak ibaga anak-anak kan. Agyaman ak unay iti apo. Tapinatgan na tikid daw ko. I love you, Claire. I love you too, Jovan. Ito lang ang amangag ko day takan ka. Naliklik akon. Tibasol nga ayat. Sikan ita. Ti ayatek. Kan ti anak ta. Claire. Ditan papagayam tinaggibusan. Ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Basol nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada. Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Randy Castro, Roger Ramirez. Kanto'y pagayam yo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production